itna tawh amah in hong sam ahih manin ah, nang in na hih bangin ah na zuat ding a, Topa aw, thanem ing, zawngkhal ing, hong hehpih in ci-in ah na zuat a leh Topa in ah ama hehpihna tawh nang hotkhiatna hong pia ding a, nangmah na mawhnate hong maisak ding hi ci-in ah a kiphawk thaksak nuam hi hang. Hello, bek khempeuh in ah a nuam nipha hunpha ci-in ah hong muak kik nuam ngei bek uh sen in ah, hih bang hunpha ngahsak kik zel in ah Topa min phat pha pah hang, Topa min thang tawntung den ta hen. Amen. Tuni June kha ni 4, 2026, i nisim kha a za ding ah thulu in ah bang hiam cih leh, itna tawh hong sampa cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho bung simkhawm ni maw. Isaiah 55 a neu 7. Migilo in ama gitlohna nusia henla, thuman lo mi in ama ngaihsutna nusia hen. Amah in a hehpih theihna dingin Topa eite Pasian kiangah amah paisak un. Bang hang hiam cih leh a mawhna maisak ding hi. I Lai Siangtho simna tungtawn in bek Pasian mimal kim tanai ciah dingin thupha hong buaksuk ta hen. Amen. Nai pai ma in ah hih page DS Piang Neu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah like, follow and share hi in ah, nisim in ah tha la khawm ni ei ci-in ah hong zawn ing ei. Lungdam ei. In i nuntakna ah pen ei i deih bangin i nungta kha hiam cih tuni-in ah a masa in ah, thumaisa dingin ah dotna tawh hong dong nuam hi hang. Ei utna bangin a gamta a, ei deihna bangin i nungta kha hiam cih i kisittel ding ahi hi. In Pasian thu um, Pasian ta, hotkhiatna ngah ci-in ah, Topa honpa gumpa in sang ci-in ei gamtatna bang, ei deihna bang i nungta a, ei ut bang i ne a, ei ut bang i dawn hiam cih ei le ei kisittel dingin ah tuni-in ah i kiphawk thaksak nuam hi. In sen khat ah kahto hi lehang ei le ei kisittel in ah, kei thanem in, zawngkhal ing, bangmah, kha thanem lua ing, taksa thanem ing, kikhawm zong kikhawm tung zo keng ci bangin ah thanem zawngkhal kei, ei thanemna kim in ah ei le ei kimawhsiat in ah, mite in hih kei tua bang ka hih ciangin ah, thanem ka hih ciangin mite in muh ciang zong zumhuai in ah biakinn zong ka pai thadah ci bangin i thanem kha hiam cih tua dotna nihna in ah a kidong nuam hi hang. In hih dotna nihna khit ciangin ah Topa tawh kizom kik ding, kikhawm kik ding ci-in ah ei lungsim ah a sen thumna ah i lungsim ah kinei hi. In kikhop ding hoih mah hi, mite it ding ahi zongin ah piakkhiat dingte hoih mah hi, thei mah ahi zongin ah hih zo lo, thanem kisa, zawngkhal kisa tua bang, ci ni ah i om kha hiam? Khat teitei ah om dingin ah hong um ka hi ve. In kei zong khat teitei ah om ka hi. In thanem i kisakna kitheihna pai, Topa kiangah zuan kik ding, thu ngen ding, nisim Lai Siangtho sim ding cih kithei, kihih zo lo. Ka thahat ciang, kha tha ka hat ciang kikhawm ning, ka nuntakna hong kikhel ciangin ah, kikhawm ning, mai-ah, mai-ah ci bangin ah kisot toto thei hi. In tua pen lauhuai mahmah hi. Tu le den ciangin ah bang piang ding kithei lo hi. Nuntakna pen nang khut sungah om lo a, tu-in pukin ah a si ziau thei na hi hi. Tua ahih manin ah i nuntakna i kisittel ding a, tu mahmah in, Topa kiangah i zuat ding ahi. Satan in bel den ciang, den ciang, kha tha ka hat ciang, ka cidam ciang, ka taksa hat ciang ci bangin ah hun hong sot toto sak nuam ahi hi. In tua bang hun na sot toto na hangin amah in ah a khuang i hi lai-in ah, hun hoih lai-in ah a hoih lonate na lungsim sungah hong thunthun ahih manin ah, in tua na phawk ding a, thanem zawngkhal ing cih na kitel ni ni in ah Topa kiangah zuan in. Na thanemna bangin, na hih bangin ah Topa kiangin zuan in, Topa in ah nangmah hong sam hi. Itna tawh amah in ah hong sam hi. I thulu om mah bangin ah amah in ah tuni in ah hong sam hi. Bang hun, bang hun, koi mun, koi mual ah na tung zongin Topa kiangah na lungsim takpi tawh zuan inla, Topa ki-ap in, Topa zuan le amah in hong sang hi. Amah in a itna tawh hong huai hi. Na thuman lohna, na thanemna, na zawngkhalna, na cihmawhna, na hih bangin ah Topa kiangah ap in, Topa kiangah kiko in, Topa in ah nang hong sang hi, nang hong damsak nuam hi, na mawhna hong maisak nuam hi. Topa tungah ap in, itna tawh amah in hong sam ahih manin ah nang in na hih bangin ah na zuat ding a, Topa aw, thanem ing, zawngkhal ing, hong hehpih in ci-in ah na zuat a leh Topa in ah hehpihna, ama hehpihna tawh nang hotkhiatna hong pia ding a, nangmah na mawhnate hong maisak ding hi ci-in ah a kiphawk thaksak nuam hi hang. In Topa kiangah zuan in ah hotkhiatna ngah in ah tawntung nuntakna ngah dingin ah mimal kim bek Pasian in a thakin thupha hong buaksuk ta hen.